kumnandi balapha zange ndema kweliqomo mini yami yokuqala uma eGinsberg. Sizawuthabatha iBhayibhile zethu sithabatha iBhayibhile zethu siye kuMateyu isahluko 21, Matthew chapter 21. Zawufunda nje verse 33 no verse 34. Ivani omnye umzekeliso. Bekukho umninindlu othile owatyala isidiliya, wasibiyela ngothango, wemba kuso isixovulelo sediliya, wakha inyango, waqeshisa ngaso kubalimi, wahambela kwelinye. Kuthe ke lakusondela ixesha leziqhamo, wathuma abakhonzi bakhe kubalimi abo ukuya kwamkela iziqhamo zaso. Le ndawo sifunda kuyo uIsaya uphinde kwakhona wasicacisela ngesi sidili. Mhlawumbe phambi kokuba sithethe ngale ndawo, makasiqobe pha kuIsaya sisahluko sesesihlanu. uIsaya uyasicacisela kanye ngale ndawo uYesu lo bethetha ngakho licala. uIsaya ngokuyasicacisela ngesi sidiliya. Uthi intanda yam makhe ndiyivumele ingoma yentanda yam yesidiliya yasayo. Intanda yam ibe inesidiliya endulini echumayo. Yasigaba, yawemba amatye, yasityala imidiliya yehlobo, yakha inyango phakathi kwaso, yaqhola kuso umkhombe wokukhongozela iwayini, yalinda ukuba sivelise iidiliya ezisizo. Ke sona savelisa iidiliya ezingesizo. Apha umnikazi wesidiliya ukhangela a piece of land entlango okanye singathi mhlawumbe eqantosini. Ayibiya, ayigedle, alime, atyale, ekhangela phofu izidiliya ezona zilungileyo. Apha ulindele into yokuba makubekho isivuno esisiso. Uthi umbhali xa ethetha ngale ndawo athi he expects a rich harvest. Le ndawo dithe isenkantosini, kodwa ngendlela esisetyenziswe ngayo ulindelwe into yokuba makubekho isivuno esisiso. Ulindele into yokuba esi sivuno ibe siso esimhlonipha, simhlonelayo ngokubonakalisa i-results zokusikerishela kwakhe okanye mhlawumbi umsebenzi wakhe awenzileyo kule ndawo. Uthi ke uThixo akhethe abantu bakhe, ebakhetha ehlabathini
ukuze aba bantu batrainwe bafundiswe ukwenzela into bazokwazi ukummela uKristu. Uthi umprofeti uverse 7 athi kuba isidiliya sikaYehova wemikhosi yindlu kaIsrayeli namadoda akwaYuda isityalo sokumyolisa. uThixo kumaJuda wabanika great privileges, wabasikelela richly. Wayelindele into yokuba bazawukhupha isiqhamo esisiso. Babefuneke babonakalise i-principles zobukumkani bakhe. Phakathi kwelizwe eliweleyo, phakathi kwelizwe elingcolileyo, kwakufuneka into yoba bamele i-character kaThixo. Njengesidiliya sikaThixo kwakufuneka into yoba baveze isiqhamo esahlukileyo kwiziqhamo zendawo ebajikelezileyo. Babejikelezwe zintlanga ezazinqula izithixo, ezazizinikele emsebenzini wokungendawo. I-violence, crime, greed, oppression, the most corrupt practices were indulged without restraint. Iniquity, degradation, and misery, zonke ezinto yayizisiqhamo of the corrupt tree. Okanye mhlawumbe singathi ziziqhamo ezazifunyanwa around esisidiliya sikaThixo. In marked contrast, kwakufuneka into yoba isiqhamo esizawufumaneka uba kwisidiliya sikaThixo singafani neziqhamo nje. Christ Object Lessons, page 184. God desired to make his people Israel a praise and glory. Every spiritual advantage was given them. God withheld from them nothing favorable to the formation of character that would make them representatives of himself. Their obedience to the law of God would make them marvels of prosperity before the nations of the world. He who could give them wisdom and skill in all cunning work would continue to be their teacher and would ennoble and elevate them through obedience to his laws. If obedient, they would be preserved from diseases that afflicted other nations and would be blessed with vigor of intellect. The glory of God, his majesty and power were to be revealed in all their prosperity. They were to be a kingdom of priests and princesses. God furnished them with every facility for becoming the greatest nation on earth. uThixo wayefuna abantu bakhe abo-Israyeli babeyimbonisela yesimilo sakhe, babenikwe every spiritual advantage. Ukuthiwa uThixo akho nto wayibambile kubo favorable ukwenzela into yoba izimilo zabo zikwazi uqonqeka, bakwazi ummela kakuhle. Eyona nto kwakufuneke ibenzi kuba amthobele qha uThixo. And umthobela kwabo bethobela umthetho wakhe uThixo. Wababenza ba zisityebi ezingawothiyo umlilo.
Nditsho mna ngezinto zalapha emhlabeni. Izinto ezibonakalayo. uThixo wayezibaza banika into wayefuna kubo into belo obedience. Kuthiwa uba babemthobela babezawusinda nakwizifo zaseJibute zasingazungena phakathi kwabo. Usuku likaThixo ubungangamsha bakhe amandla wakhe ayizabonakala kubo, ebonakala ngeprosperity yabo. Wabezaba bubukumkani be-priests ne-princes. Yayizaba ngabo abalawula ihlabathi. uThixo wayezawubonakalisa kubo into yokuba kunjani na ukuba ngabantu abalandela uThixo. Kodwa bathi ngenxa yokungamthobeli uThixo, ukusukela ku-Adam no-Eva, u-Adam no-Eva they lost Eden. Kodwa uThixo abantu bakhe amaSrayeli uba babethe nje bamlandela uThixo, balandela imiyalelo yakhe, ilizwe labo alizabuyisela liyeke ukubhaga kube lilizwe elityebileyo elihle. Wayebanikile indlela amabawume ngayo umhlaba, kodwa bayijikelela yonke. Kuthiwa nabahedeni aba would recognize the superiority of those who served and worshipped the living God. Ebona kakubo. Sister White kwakule ncwadi Christ Object Lesson uthi the warning was not hidden by the Jewish people. They forgot and lost sight of their high privilege as his representatives. The blessings they had received brought no blessing to the world. uThixo zangayeka ubasikelela abantu bakhe ngenxa yoba bemjikilele, wabasikelela, kodwa kuthiwa the blessing they had received brought no blessing to the world. Xa uThixo sikelela, usikelela into yoba sibe yintsikelelo kwabanye abantu. Akasikeleleli uba masiqhayisele abanye abantu, akasikeleleli uba masibajongele phansi abanye abantu, kodwa intsikelelo uThixo ayibeke emzini wakho wenzela into yoba mawube yintsikelelo kwabanye abantu. Kodwa kuthiwa apha amaSirayeli into awayenzayo wona, intsikelelo uThixo wayenike ibona zange ibanceda abanye abantu. Ifuna ukuthi nangona ingabhalwanga zange bancede nabo, kuba ungasikelelwa nguThixo akunike zonke izinto, akunike impilo, kuba ke sicinga intsikelelo zinto eziphathekayo zonke, kodwa into yoba ube usahleli kule ndawo intanga zakho zingasekwa intsikelelo kaThixo. Into yokuba ube uvukile namhlanje uhleli kwesi situlo intsikelelo kaThixo. uThixo xa ekusikelele kufuneka into yoba ube yi-difference, wenze i-difference kwabanye abantu, hayi ngenxa yoba ekunike izinto, kodwa ngenxa yoba ukuphila namhlanje. Uthi ndiyambonga uThixo ngenxa benivusile kule ndawo, bayive abantu into yoba nguThixo lo uvusileyo. They robbed God of the service he required of them, and they robbed their fellow men of religious guidance and a holy example. Kodwa bamqhatha uThixo ngeservice owayefanele. uThixo ulindele into yokuba masimkhonze. Ukumkhonza uThixo into yokuba masibe ngumahluko kwabanye abantu.
Masibe ngumahluko kwabanye abantu ngendlela esiphila ngayo. Masibe ngumahluko kwabanye abantu ngendlela esithetha ngayo. Masibe ngumahluko kwabanye abantu ngendlela esinxulumana ngayo nabanye abantu. They robbed God of that. Basiphakamisa. Kuba iba khona into phakuthi yokuthi xa uThixo esisikelele sicinga into yoba siclever kunabanye. Akunika imfundo uThixo bajongele phansi abantu. But they robbed their fellow men of religious guidance and a holy example. uThixo ekunisikelele wakunika ingqondo yokwazi ukuqiqa uyibona inyaniso ufanele into yoba uphile bengumsekelo kwabanye abantu babone into yoba unjani na uba ngumntu olandela uThixo babona apha kuwe into yoba kunjani na uba ngumKristu ungathi ngamaKristu andifuni uba ngumKristu ngenxa kabani kodwa aba bantu they robbed God, their fellow men of religious guidance and a holy example. Sine responsibility yokuba abanye abantu sibakhokhelele enyanisweni. Omnye umbhali xa ebhala ngobomi bethu bobuKristu usinika into zibe ntathu ekufanele uba sibe zizo uze sibe ngamaKristu apheleleyo okanye agqibeleleyo. Okokuqala, amaKristu abantu abafunda ilizwi likaThixo. Awunguye umKristu xa ungalifundi ilizwi likaThixo. Ukuba awulifundi iBhayibhile phaa kwakho andithi apha enkonzweni mna qha uba awunalo ixesha lokuba ukhe umamele uThixo into yoba uthini na kuwe kuba ilizwi likaThixo uthetha ngalo ngathi uba awunalo ixesha lokufunda ilizwi likaThixo awukabi ngumKristu. Indawo yesibini asinika yona lo mbhali ngamaKristu ngabantu abathandazayo. Uba ukhe ulibala uthandaza awuzichekishi into yoba le nto uzibiza ngayo useyiyona kuba kulapho sithetha khona noThixo siziphalaza inhliziyo zethu kulapho sithi xa sivuya sibulele kuye ngoba ethe wasigcina kwade bangoku. Ukuba awuthandazi awunguye umKristu. Athi indawo yesithathu into yoba kufuneka into yoba ungqine ngoThixo. UbuKristu bume ngeenyawo ezintathu ezigqibotela phantsi ziyalingana. Uba ikhona esishotayo uba ngumKristu othandazayo olufunda ilizwi likaThixo kodwa ungqini ngoKristu awukabi nguye umKristu. Mingabe iminyaka wabalapha kule nkonzo bangaba abantu okhe wathetha ngoKristu awuzichekishi bawuseyile nto uzibiza ngayo. Bazontathu ezi zinto zakubangela into yoba ukhule ebuKristwini sibonakale kuwe isimilo saKristu esithetha ngaso namhlanje. Kodwa aba amaSirayeli athi like the inhabitants of the antediluvian world, they followed out every imagination of their evil hearts. Thus they made sacred things appear a farce, saying, the temple of the Lord, the temple of the Lord. Sifumana phaa kuJeremiah isahloko 7:4 landawo. While at the same time they were representing God's character, dishonoring his name and polluting his sanctuary.
ngazitolika ezindawo zokugqibela cha sizaba ngathi ndiyathuka i-lessons for ibandla namhlanje asifunda uMasirayeli uThixo owaye wabeke entandeni yesandla sakhe esithi naba abantu bami abazawundimela intoni esinoyifunda nje nathi ingabo we have been endowed by God with great privileges and blessings. Ulindele lonto ke kuthi njengoba esinike amalungelo angaka wasinika insikelelo ezingaka ulindele khona into ayilindeleyo kuthi uthi kuba masibuyisele kuye ezo zinto insikelelo oyinikiweyo ulapha for a reason today uThixo ufuna namhlanje ukukhumbuza ukuba you have been endowed with great privileges and blessings. Ukusindiswa kwethu okanye ukukhululwa kwethu by a costly ransom akufanele kuhambe nje kufuneka into basiyazi into basisiki ukufa kaYesu emnqamlezweni if he died for nathi sibe nento siyenzayo ubona ke uSathane uyafuna into ba zonke izinto asiphazamisa uthi sewuzile wathi ndiyamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wami ifuna ukuphila obunye bomi uthi nako uthi kanikhangele indlela zakhe zisikezanje kodwa ngandlela ithi lo wonke lapha ngaphambili ngaphakathi ufike inzonze wakhona ubuyele apho usuka khona sifanele into babasilapha system sokuyamba ngasentla asinyusele ngasentla nangasentla kodwa ngandlela ithile uSathana uyasebenza the Lord desires through his people to answer Satan's charges by showing the results of obedience to the right principles. These principles are to be manifest in the individual Christian, in the family, in the church, and in every institution established for God's service. All are to be a symbol of what can be done for the world. They are to be types of the saving power of the truth of the gospel. All are agencies in the fulfillment of God's purpose from the human race. Ikhona indawo bengicinga manguba nifikelele kule ndawo ngizanifundela yona ikwalapha kule Bible ngitsibile ngela xesha benifunda ibhakwe kusahluko sesesihlanu kulanda besifunda kuyo Isaya isahluko sesesine ithi nilanda uthi Thixo xa ebona into kusilungisile isidile yasana wayenza yonke into kwaba wasibeka kwiposition yoba singa-successful athi kuliphanga sentla yalinda into yoba sivelise idiliya ezisizo ke sona savelisa idiliya ezingezizo kaloku ke bemi baseYerusalem nani madoda kwaYuda anahlule phakathi kwami nesidiliya sami kube kukho ntoni na eyenziwayo esidiliyeni sami endingayenzanga kukufa kube kunganina
ukuba ndikulinde ukuba sivelise idiliya ezizizwe sisuke sivelise ezingezizwe. Yintoni uThixo engeyenzile abantu bakhe? Yintoni uThixo ebengeyenzile ngathi sihleli kule ndawo? Yintoni kanye uThixo ebefanele uyayenza eyenye kuthi ukwenzela into yoba sizokwazi ukuvelisa iziqhamo ezizizwe? Silindele into yoba makenze ntoni na uThixo? Phakathi kulaa ncwadi bendiyifunda ye-Christ Object Lesson futhi, the Jewish leaders looked with pride upon their magnificent temple and the imposing rites of their religious service. But justice, mercy, and the love of God were lacking. The glory of the temple, the splendor of the service, could not recommend them to God. For that which alone is of value in his sight, they did not offer. They did not bring him the sacrifice of a humble and contrite spirit. It is when the vital principles of the kingdom of God are lost that ceremonies become multitudinous and extravagant. It is when the character building is neglected, when the adornment of the soul is lacking, when the simplicity of godliness is lost sight of, that pride and love of display demand magnificent church edifices, splendid adornings, and imposing ceremonials. In all this, God is not honored. What you are up kule ndawo kwesisigesi sinkulu kanga. Kodwa apha eyona nto babejonge buhle betempile, iservices zabo, imiculo, intshumayelo, indlela yokushunyayelwa ngayo. Uyashunyayelwa kule pulpit, siphume sithi ayibekwe ishumayele la nto, then emva koko siphinde silibale. Kodwa uThixo eyona nto ayifunayo, ufuna inhliziyo zethu. Yona nto afuna azulana nayo yonke, eshumayele thumela bonke abashumayela abamileyo apha okwabalapha, ukhangelana nenhliziyo yakho. Bona ngandlela ithile uyaphosana nenhliziyo yakho. Kodwa kube nini? Uthi ulombali, a congregation may be the poorest in the land. It may be without the attraction of any outer show, but if the members possess the principles of the character of Christ, they will have his joy in their souls. Angels will unite with them in their worship. The praise and thanksgiving from grateful hearts will ascend to God as a sweet oblation. Oh, eyona nto ifunekayo inhliziyo yethu. Kube kusekontoni na eyenziwa yesidingo sami eningayenzanga ngeqhusu. Kube kungani na ukuba ndikulinde ukuba sivelise idiliya ezizizwe sisuke sivelise ezingezizwe. Uyazi eyona fear yami, my greatest fear njengomKristu isuka kuphupha lami endalinalo, yacuba inoba nali 6 or 7 years old. Kwakwi-camp meeting eKomani, kukho umfundisi wayisuka I think wayesibesidadarem, because kwakho ubusuthu mfuni ubusubi kuyo wayethetha eshumayela. Emveni kwalo mini ndikhumbula kakuhle ukuba nge-Sabbath school was my first Sabbath school. Ndime ngaphambili sisenza into kubantu abaninzi. Sasisenza into nomkhulu wami pha kwi-Sabbath school. Sketch, and then kwashumayela lo mfundisi. That night ndaba nephupho
lapho uYesu ungakuyeza wafika wabathatha bonke yashiyeka into endayikhalayo and ndandizinge lobhuka even today ingenzeka into yoba njengoba ndiphile for 62 years apha emhlabeni ndingapha kule nkonzo uzawuthi uYesu xa ebuya atandizange ndikwazi. Have you thought about that? There are several zininzi eliveni koko instances apho uThixo ndimvile ethetha nami ndimveke into yoba namhlanje le ntshumayelo ize kuyo and every time ndicinga ke lapho kungenzeka na into yoba lonke ixesha ndichithe apha lililise. Lord. Have you thought about that? Sizawuhlala phansi ngoku. Kukho kwayikhe meeting. I think yayilapha eGcuwa okanye eBethel. Kwakushumayela umfundisi uHlanzi. Umfundisi uHlanzi uthi wayesiqhuba ikhemeti inansika i-week of prayer eSoweto. Athi ugqiba kwakho ulungisa ngale mini in the afternoon makakathathe walk. Athathe walk just bethwa umoya ukuba ezawungena kwiservice yasemva komini. Afike apha ngasikho kwidami kukho abafu ababili abathathu ukhona lo ulobayo bakhona abanye abahleli abamane bephathela izinto kodwa ufika xa iqola sele lendlela loba ngayo le mfo is strange kuba akaboni inhlanzi kodwa lo mfo uthi ebelapha emini ebeloba ayijonga kukho izinto ezihlonyiweyo apha phansi olalonke idama eli licandwa lo mfo ekhona izinti ezifakiweyo apha phansi apha kuluthi kukho usinga olubheka pha usinga ke into isinga kukho usinga olubheka pha kukho usinga olubheka pha kukho usinga olubheka pha ajonge lo mfo kwenzeka ntoni na kwakusekubongwa ukuba ngo-4:30 something to 5 athi kula madoda hey ari nakufedile na ari ye man asukela amadoda afika tsala xa itsala kuvela ifish ephilileyo atsala kuvela ifish ephilileyo tsala thatha ifake asithathe zakho zonke azifaka azithatha yho bagcola ngolento bephethe bantu baqaba bacinga ingenzeka into babi mhlawumbi kunjalo apha uSathana ufake usinga lakhe uyake kuzinkonzweni uyenza cha uyayazi into kwakho khona into ubambe ngayo ngexesha lakhe uzavela tsala uzawuvela atsala athi uYesu xa efika angakufumani kuba ubanjwe sesasono sakho siyi-1 usithandayo uzanasa benkonzweni phinde ugodke naso uzanasa enkonzweni uphinde ugodke naso nithi namhlanje ayomini yoba siqhawule madoda siqhawuleni ukwenzela uYesu xa efikayo sithi nakho lokho esikade simlinde masivuye sigcobe usizo lakhe inkosi manisile.